Thank you, Holy Spirit. Sesilapha nkulunkulu. Sesilapha mdala kunezinsuku. Wena wawukhona umhlaba nezulu ngekabikho. Wena wawukhona. Wathixo. Lithi iBhayibhile umhlaba kwakusenyanyeni. Kungekho nto ibonakalayo. Kungabonakali ukuya phambili nokuya emva. Kungabonakali macala. Kodwa noba kunjalo, ilizwi lakho lalikhona. Ulizwi wayekhona. Wayehamba noba kwakumnyama. Baba wethu namhlanje siyathalaza. Ngegama likaYesu nalapha kule ndawo ilizwi lakho lisekhona lisekukhanya. Baba wethu namandla ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba wethu namandla amehlo bakho lingamandla liwimlilo. Sibongela kakhulu ngoyingcwele. Siyanamkela ilizwi owasikhulula ngalo, owasihlangula ngalo sonani sethu. Namhlanje siyanamkela abafundisi abakhona namhlanje. Sibulise otata mama, obhuti sisi, abantwana abancane ngegama lenkosi uYesu. Lo umeka phambili yazalwa ke kwaNdama. Haleluya. Yamkela uYesu wangena enhlizweni yami. Angisole ngokusindiswa. Haleluya. Awuthi isandla sakho nje. Awuphinde utshintshe nangesinye nje. Uyabona ezinye izinto azibangathi zibubudenge. Lithi izwi likaThixo uYehova ufundise iminwe yethu ukulwa imfazo. Nabani sithi nje mhlambi ingangathi ndiyakudlalisela nje, kanti kunemfazo ozilwayo. Uyabona nje usithi nje kunezinto ezidilikayo. Ayibonke mfana. Tela ke sibone nje izwi lenkosi uncwadi kaLuka chapter number 1 verse 36. Sithandaze sibesihlaba. Hallelujah. Hallelujah. Kathi mona makhelwane. Sana ivinto ebanda kangaka ithi nabanda kangaka. Kathi mona makhelwane bulisa lo muntu lapha eca kwakho. Kathi ukubamba ngomlilo makhelwane. Kathi ukubamba ngomlilo makhelwane. Hallelujah. Kathi isandla sakho, kathi isandla sakho nje, kathi isandla sakho. Hallelujah. Niyamoyiko amen. Yazi njengoba ngikwazi amen nje, kunabanye abantu abalapha ababeleke oxam. Njengoba bekwazi amen nje na bayahawuzelela imiqondo.
ngoba ukhwaza igama loThixo ophilayo. Khawuthi amen umuntu wasetown. Hallelujah. Khawuthi makhelwane. Sucho soft. Yes, kukho abantu abasazothwaxwa nguSathana ngoba bayamcenga. Khawuthi hallelujah. Khawuthi makhelwane. Khawuthi abalwa nawe. Khawuthi badlala ngexesha lakho. Khawuthi makhelwane. Abalwa nawe. Khawuthi badlala ngexesha lakho. Khawuthi ndihamba nomlilo makhelwane. Khawuthi ndihamba noYesu. Hallelujah. Kamjonge. Jonga lo muntu lapha eca kwakho. Somandla. Kanti ndithi ngicumela ndithi kamjonge. Hallelujah. Okay. Asifuni. What Luke chapter 1 verse 36. Uyabona uElizabeth ozala nawe. Naye umithi unyana ebudaleni bakhe. Nale yinyanga yesithandathu kuye. Lowo bekuthiwa ngongazaliyo. Verse 37. Kawuphinde tata wami. Verse 36. Yes. Uyabona uElizabeth ozalana nawe. Okay. Naye umithe unyana ebudaleni bakhe. Nale yinyanga yesithandathu kuye. Lowo bekuthiwa ngongazaliyo. Verse 37. Awuthandaze ngemfundisi. Baba siyabonga ngezwi lakho othetha ngalo Thixo egameni likaJesu. Khulula abakhoqiweyo ngalo Thixo wethu ngamandla. Nceda umkhonzi wakho esamile phambi kwebandla lakho. Baba wethu ingcwele siyathandaza. Joba indlebe zethu kulive ilizwi lakho ukuze Nkosi singabi nako ukukhalaza ngemini yokugqibela sithi asivanga. Baba siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Amen. Awubaphindele ngemfundisi bese siya. Verse 36. Yes. Uyabona uElizabeth ozalana nawe. Naye umithe unyana ebudaleni bakhe. Uyabona njengobana ndikuxelela namhlanje. Andikuxeleli nto eqalekayo. Ewe ndiyavuma kunezinto owafundiswayo ngazo. Njengoba wafundiswa wade wakholelwa kuzo ukuthi kunjani. Ewe ngokwendalo yomuntu kunjani. Kodwa mna ndinguThixo ndiza nento entsha namhlanje. Ezophinda ingqondo yakho. Ezophinda ukwazi kwakho. Ewe kuhlaleni kunehlobo waziwa ngalo. Nasekhayeni lakho kunehlobo waziwa ngalo. Nabahlobo bakho banohlobo abakwazi ngalo. Endileta bayaziyo ngawe yinyani ngoba nawe uyayazi. Lona ndithetha ngayo madoda unebala elimdaka. Ngoba iminyaka imisiyile uzamile ngexesha lakhe waze waphelelwa. Ngoba kwalelizwe madoda siyane sihamba sizamana nemizamo. Sivuka ekuseni sizame ilanga liyotshona sizama kungabikho nto sibuya nayo. Hayi madoda le mizamo ayiqalanga namhlanje. Kudala abantu bezama kodwa behluleka. Lona madoda ndikwenza i-reference naye. Ewe ngutata wena ndifuna ukuxelela ukuthi le nto ndizoyenza namhlanje kukhona ebelahlekela lithemba. Kodwa madoda ebudaleni bakhe kunento ndinguThixo endizayenza.
nale inyanga yesithandathu kuye lowo bekuthiwa ngongazaliyo. Lena inyanga yesithandathu ngokuthika madoda nabasilapha usathatha kube ngathi madoda akwenzeka nganto ngalo mzuzu kodwa kufuna ukuxelela usathi ufika khaya ubona umahluko waba madoda nabasilapha asilapha ngokuchitha isithunthezi kodwa sihamba noThixo ophilayo asicabanga zizinto zokwenza kodwa sihamba noYehova osithumileyo nalapha kwimahlobo labantu ekudala lilahlithemba mamela tata wethu uYehova kunento azoyenza namhlanje. 37 verse number 37. yes Ngokuba akukho nanye into eyakumnqabela yena uThixo. Bayiphinde futhi somsesathandazi. Verse number 37. Holy Spirit. Ngokuba akukho nanye into eyakumnqabela yena uThixo. Mamela tata wethu akukho nanye into ekunqabela uYehova ngoba madoda izinto ekhayeni lakho siyaziwa kodwa mina nashwadulelwa walezishwabulo ezathathwayo uyasibona siyenzeka ekhayeni lakho mamela namhlanje zonke ayikho into ekunqabelayo uYehova ngoba kwathaba kwenu ikhaya lakho soze liphumelele lizawufa liphelele endleleni lizogalala ayikho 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 ngoba madoda benamagqirha aswayo ngoba kulo mhlaba olaphansikisi ukhohlakale kabi kunabantu abangcolileyo abazidlayo ngokungcola kwabo bade baqhayise ngokungcola kwakhe athi umntu madoda yewena ungalenzi kanjalo uyamazi ubani enjena nje undibuze phakuye ngoba ngokungcola kwakhe uyaqhayisa mamela nixelele sisenomthokozisi ogama linguYesu indoda akhululayo indoda ahlangulayo engaxakekiyo. 37 Verse number 37. funa Ngokuba akukho nanye into eyakumnqabela ayikho nanye into ekunqabela uYehova naleyo Jehova azayithatha phezu kwempilo yakho ayinqabeli uyayazi okwenzekayo empilweni yakho nathatha phezu kwakho kodwa ngokwenu nisakufa nezigulo mamela namhlanje ziyakhululeka ziyakhululeka zozifo angikhatha noba ligqirha elithanjwe nasefamilini yakho elithatha kwenzeke kodwa namhlanje ngizokuqalela ukuthi ewe wehlulakele wena behlulakele abafundisi bakho necawa yakho nesiwasho netyiwayikwayo yahlulakele kodwa namhlanje sizokwazisa ukhona uYesu ongaca kwanto. Kufuna noba madoda uzoqabile ukwakha emzini wakho wanovalo ukuthi uqhubeke ngoba kunohlobo labantu elithi madoda kalimjongeni lanto ayenza phana zonke siyibone ukuthi uzobhekaphi. Ngizothi namhlanje qhubeka mani ungabi sakhipha vusa umzi wakho
osisi abathixwana sethandaza sengafe no businessmen no bamba business abalapha bangakhe basonde baba namhlanje uyawazi usakhulula baba kunahlaba labantu ekuthala basebenza phetheni bathi izinto abasebenzayo azibheke ngaho waye kunahlaba labantu elisasa sisibhono elitimayo kodwa namhlanje ukuthatha le ndoda yaseKalvari egama likaYesu akakakwanto aboyesu zakuhlangula owakho nje umthatha ngenhliziyo yakho afika khulule nalapho amadoda asizakuzangiqhayizela ngento engenamandla sizamxelela ngoYesu indoda yabethwayo yabetha amadoda yangathi ayikwazi ukuziphilisela yabethwa yangathi ayinamandla yabethwa yangathi bengayiyo ebehlangula abantu ebevuza abantu abafileyo ebephilisa abagulayo wabethwa Yesu wangathi madoda ulahliwe ondinelelekesa usehlangula akacabantu wathi sanga sesathandaza namle yakho imeko tata wakho uthixo akacabantu akayinqatyelwa abanye nje banthetha nje banamadliso esiswini zabo abasazi bona ngelathuba wawuphuphusidla wavuka unalo lalifaka amanyama ngoba nabasilele kunabantu abangalelanga ababhizi madoda abangena i-night shift zakabo zavelizwe lebumnyama njengaimini kunehlaba labantu lemimoya engcolileyo engena ideni isebenzini naxa sileleyo bakhona ababhizi abasebenzayo ithi ncwadi endumiso bayahahama bayamqonga umzi bahahama njengezinja emini bayangoma bathi mama wangu sase sandla isofo sakho ayi umyeni wakho uyasebenza kodwa ebusuku bayayizonda ngoba madoda unohlobo labantu abangcolileyo kodwa madoda namhlanje asizange uzothatha lento sizokwazisa uYesu ongacabantu sethandaza abafana amehlo wakho akesuleki okuthatha wethu wafana amehlo wakho uvula inhliziyo yakho singathandaza tsanisa mfundisi wamfethu ngegama likaYesu waseNazaretha wafana amehlo wakho my Jesus mhlawumbe lapha kunezinto ezingahambi kakuhle ekhayeni lakho emzini wakho namhlanje Yehova uthakhona into enqabelayo tsanisa baphambi kwami wena uthi Nkosi uYesu bisize kunomthwalo nzima osempilweni yakho Thixo mhlawumbe telo ungabatsho abantu mina ndabanjwa impundulo nisafunda uphi engayiphetha ndoda ekhayeni la nisuka kula mama ndiye kulo tata ifika impambo